Kaselehlie maing ko. Kapinga Koht pwehki atail pil kak ehupene rahnwet pwehki mour me emenemen kitail tungoalenki sang ni kalahngan en Koht. I pil mehlel kaping tohrohr ong pwihn wet, group wet, iei kaunopada me se pil iangehr douda loale. Oh kalahngan en komwi, Randini, en Hawaii, Jacqueline, pwehki omwi pil peikiong Ngehn Sarawi me lehda doadoahk kesempwal wet wiawi rahnwet. Oh I luke koarusie nan program en rahnwet. Edei Brett, de Fred Carl, I wia pastor en Christian Mission Fellowship, Pohnpei. I lokolokaiah sang Pohnpei ansou wet, oh I luke komwi ong nan program en rahnwet. Eri mwohn atail pahn doula, I men peki kitail ehukipene mahso pwoat koul, de melkahka, koul en sarawi, pahn sang rehn Dina. Kapinga mwaromwi Maing Samat Koht Lapalap, kalahngan kihong komwi program me I pahn pahkihda rahnwet Maing Samat Koht. Komwi mwahngih me sohte ahi kak, sohte ahi kehl. Ngehi aramas emen, hallelujah. At kehl iei komwi Maing Samat Koht. Ngehn Sarawi, komw ketin kaweid kit. Doadoahngki ngilei, doadoahngki paliwerei. Ihte ahi lokaia, a komw ketin kasukuhl oh kaweid emenemen kiht. I kamehlele me program wet kupwuromwihte mehn pweida. Ahpw kaidehkin wiepen aramas, ahpw kupwuromwi mehn pweida. Kalahngan en komwi oh at kaping, kasapahl kalahngan en pwurowei komwihte ni lengleng kapai en sapwellimomwi Iehros Sises Krais, me se peki mepwukat koaros. Amen. Kapinga Koht. Aleluia. I patohwan kamehlele me kitail worldwide, ia wasa komw ketiket ie de patopato ie, komw dehr pahn focus ie de kilangkin ie dahme kitail pahn ehukipene rahnwet, ahpw iei kapakap me palingehn atail, atail madamadau, kekehn pilipil unsek en ulahng Kauno Koht. Pwehki sohte kitail mehkot, ahpw soahng koaros iei kalahngan en Koht. I patohwan kamehlele me rahnwet soahng laud oh anahn laud me kitail anahne, me tohto kitail de pil kitail koaros. Ih me kahrehda ansou mwahu de opportunity me mie ansou wet me pil kohieng ie, I kapingkihong Koht pwehki ih kahrepen pehkeren Koht ong kitail, kitail en doadoahk. I kalahnganki kumwail kan, program kan me tiengehr mwohi, kalahnganki riei kan, riei souleng kan koaros, kumwail koaros me pahkidahr, e inenen sawas, e inenen itar aramas akan en wehwehki duwen komour oh wehwehkihla duwen kahk en souleng men ni eh pahn wia kahk keieu, kahk keriau, kahk kesiluh kohkohwei. Pwehki seiloak wet e kohkohla mwowe. Oh komour de wiepen Koht ong kitail, maing ko, e sohte kin mihmihte wasa tehkis. Ih me kahrehda Pwuhk Sarawi mahsanih me uhdahn a pahn kohsang glory ong glory. A pahn lingalinganla, a pahn kohkohla mwowe, a pahn mwekimwekid kohwei. Kahrehda ma komwi souleng emen, I men komwi en wehwehkihla rahnwet me ata pwukoa me inenen laud. Pwukoa pwukat e sangete ni tepin kepikipik. Tetehn kisakis iang kepikipik de nan mwetuwel en Ihden, de nin tepin rahn, de ni tepin ansou me Koht kapikada aramas, ahpw ni ata mieier, ata pil kepikipikdahng pwukoahte, kita en pil iang poupouse kohwei. Eri kapinga Koht, I kamehlele me rahnwet e pil pahn wia ehu rahn kesempwal ong komwi oh ngehi. Pwehki soahng koaros me kitail pil pahn ehukipene rahnwet, e pil pahn pwilsang nan mahsen en Koht. Eri, dahme I kin kamehlele ansou koaros nin duwen ei papah Koht ni rahnwet, dahme keieu kesempwal, de soahng koaros kesempwal, ahpw ehu me keieu kesempwal ong kitail, iei atail madamadau, atail lamalam, atail mwahliel. Eri e kesempwal ong ieias de momouren kitail aramas. Pwehki ih atail madamadau de atail mwahliel, ih me wia mwomwen atail mour. Ieias en emenemen kitail, e kin sansal ni atail mwekimwekid, ni atail koasoi, dahme kitail kin wiewia, e kin sansal ia mwomwen atail madamadau, kin kasalehda ia mwomwen atail madamadau. Ih me wiahla atail momour de kasalepen atail momour de ieias ni sampah wet. Eri I men wadohng kitail oh iang pahkihda, iang wiahki ahi ire en iang sawas ong nan ehupenen program en kaunopada rahnwet. Eri kapinga Koht pwehki I kamehlele me komw onopadahr en patehng dahme kupwuren Koht, de dahme Koht kaunopen kitail rahnwet. Kitail mwahngih ni ansou me Koht ketikihdo Krais Sises pwehn pwoukin kitailla, e wia mehkot laud. Kaidehkin mehkot tikitik me tohto aramas wiahkilahr pwehki re ahnlahr rongorong, oh e wialahr mehkot me sohte nohk mwomwen kesempwal. Ahpw pwoulahn Krais de sapwellimen Koht limpoak ong kitail me sansal nan pwuken Sohn 3:16, e wia ehu ire kesempwal nan Pwuhk Sarawi. Pwehki e sansalong kitail, kasalehiong kitail sapwellimen Koht limpoak ong kitail. Koht sohte manokei kitailla. Kitail men nan mwehi wet, nan dih wet, Koht sohte manokei kitailla. Limpoak en Koht mihmihte, kalahngan en Koht mihmihte. Eri, I men tiengki katamankin kitail soahng siluh me kesempwal me Krais pwoukihla pwehn kapwuredohng kitail. Soahng siluh me keieu kesempwal me kitail en kak en tamataman. Dahme e kapwuredohng kitail? Keieu, e kapwuredohng kitail rehn Kauno Koht. Nan pwuken Malakai Koht mahsanih, kumwail pwurodo, kumwail pwurodohng rehi, a I ahpw pahn pwurowehng kumwail. Aleluia. Krais pwoula pwe kitail en kapwuredohng kitail uhdahn ia doutail rehn Samatail Koht. Ia uhdahn doutail, kitail en kak wehwehki ia doutail rehn Samatail Koht. Keriau en dahme Krais ketin kapwuredohng kitail, iei manaman me uhdahn atail, me Koht ketikihong kitail nan mwetuwel en Ihden. Eri iei manaman wet me I pil kamehlele me prokram kan me pil tiengehr mwohi, e pil sansalehng kitailehr me kitail aramas ekei, me Koht ketikihong kitail manaman, manaman en apwahpwalih sampah oh kakaun. Eri me kahrehda manaman pwukat, ni ansou me e sohla mie rehtail, a ih me kitail mihla nan irair ehu me kitail sohla wehwehki ihs kitail, oh ia mwomwen Koht, kupwuren Koht ong kitail. Manaman wet me Koht mahsanih kitail wiahda aramas me duwehte kitail, me re pahn kakaun, apwahpwalih sinsile, kepikipik koaros nin sampah wet. Ih me kahrehda rahnwet ma kitail pahn tehk mwahu, aramas tohto me sohte wehwehki arail manaman, dahme re kohdohn kakaun, re uhd wiahkihla arail kaun. Ihte soahng ehu me kitail sohte pahn kaun me Koht ketin mahsanih, kitail sohte pahn kaunda emenemen aramas. Ahpw sapwellime kepikipik koaros e ketikihong kitail, pwehki e wia atail pwukoa, kitail en apwahpwalih oh kakaun sinsile. Eri I kapingkihong Koht sapwellime mahsen, oh ei tungoal oaralap ong kitail soutik en rahnwet iei kawiliakapwalahn atail lamalam. Maing ko, I kak mweidehng Krais ahi mour. I kak alehda, keluhkihla ahi sapwung kan. Ahpw soahng ehu me kesempwal pwe I en kak wehwehki me Koht mahkehng ie, Koht alehda ahi pek sawas, oh Koht inoukihong ie me e sohte pahn mweisang ie, a pahn ieiang ie wasa koaros, ansou koaros. Ahpw wasa ieu me kitail pahn anahne uhd apwalih, me iei atail mwahliel, atail madamadau. Eri me I men ehukihong kitail rahnwet pwehn kak ekis kawehsek de ekis kamaraini kitail, me I kamehlele me Ngehn Sarawi pahn sewese kitail nan ire kan me kitail pahn wadwadek. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Rom 12, irelaud 1 kohla. Dene kitail en mweidala paliwaratail kapw en wiahla mehn meirong momour. Aleluia. Mweidala paliwaratail kapw en wiahla mehn meirong momour. Pwe dene ih soangen kaudok mehlel me Koht kin ketin kupwurperenki. Wasaht, I patohwan kamehlele me wia ire kesempwal ieu me kitail anahne en wehwehki. Mweidala paliwaratail kat, paliwaratail kat kakon tohto mie. Soahng tohto e kin mwahuki, soahng tohto e kin wia, kak wia. A Pwuhk Sarawi dene kitail en mweidala paliwaratail kapw en wiahla mehn meirong momour. Ire wet e kak kasalehiong kitail me pahn uhdahn e pahn wia kawiliali ieu nanpwungen kitail oh meirongalahn Krais. Pwehki Krais mweidala paliwere pwehn meirongkihla pwehki kitail. A ih kawiliali wet me I patohwan kamehlele me kesempwal, emenemen kitail en kupwukupwure. Kitail en kawiliakapwada. Kitail en kak en wiliankihda kalahngan en Koht ong atail mour. Kitail anahne kitail en mweidala paliwar, pwehki paliwaratail kat mie soahng tohto me e tengala rehtail, me audehda atail mwahliel, audehda atail lamalam. A ih met me I men ehukihong kitail rahnwet kesempwalpe. Kitail en kak mweidala soahng pwukat pwehn wiahla mehn meirong momour, duwehte Koht ah meirongkihla Krais. Pein Krais meirongkihla pein ih, pwe kitail en kak komourla. Aleluia. Eri meirongla wet, a I patohwan kamehlele me ih me Pohl songosongen kawehwehiong kitail me kitail anahne kitail en pil meirongkihla paliwaratail kat, me wehwehki atail inengen uduk. Ih me I men sair ansou wet. Soahng kan me kitail tengala loale. Pwehki kitail sohte kak kaudokiong Koht ma kitail sohte pahn meirongkihla 100%, 100% en atail mour en sampah. Ni ansou me kitail pahn kaudokiong Koht, ma kitail pahn meirongkihla 50% de 99%, maing ko, atail kaudokiong Koht e sohte pahn idipek. Nin duwen dahme meirongalahr pwehki kitail, a ih duwen pil meirongalahn kitail pwehki kitail en kak en kaudokiong Koht. Iei kaudok en Ngehno mehlel. Eri kesempwal en kitail en kak meirongkihla nan irair me kitail mihmi ie loale rahnwet. I patohwan kamehlele me kitail sohpeidohngehr Kauno Koht pwehki kitail sohsohpeier soahng kei me kitail kakehr kilang me sampah wet kaukaunopehng sapwellimen Koht aramas kan de kitail aramas en sampah rahnwet. Pwehki sang rehn aramas kan me sansal sang mehlel, atail nohno de Jacqueline, me irail aramas me wiahda soahng pwukat pwehki re men kaunda sampah, oh re wiahda soahng pwukat pwe ren kaunop ong mark of the beast me kohkohseli rahnwet. Ansou wet ih wie momour, wie doadoahk nan wehi laud kan. Eri I patohwan kamehlele me ehu ire kesempwal kitail en kak, me wehwehki kitail anahne uhdahn committed. Kitail anahne kitail en uhdahn mweidala atail mour unsek ong Kauno. Hallelujah. Koht, pwe Koht en kak kaweid, Koht en kak kahluwa kitail, Koht en kak protect kitail, Koht en kak wia mehkot pwe kitail en kak, maing ko, I kamehlele me dahme kesempwal ong kitail, kitail sohte anahne wia souleng kei me pahn wia mwomwohd, ahpw kitail anahne doadoahk, oh kitail anahne kitail en committed. Kitail anahne kitail en mweidehng Koht mehkoaros. Hallelujah. Hallelujah. Pwuhk Sarawi mahsanih dene kumwail dehr kahlemengih wiewia kan en sampah wet, ahpw mweidehng Koht en ketin kawiliakapwada loalamwail. unsek. Eri, kumwail ahpw pahn esehla dahme kupwuren Koht, dahme mwahu, oh dahme e ketin kupwurperenki, oh dahme unsek. Ih me I patpatohwano, ih me I koasokoasoia. Ma kitail pahn mweidehng Koht, kitail meirongkihla paliwaratail unsek en kawiliakapwada persent 100. A kitail pahn esehla ia kupwuren Koht. Kitail pahn esehla ia kupwuren Koht. Me wehwehki, kitail pahn kak uhd kakaun pein kitail, kaukaweid atail mour ni atail pahn ehuong Koht. Kitail pahn kak en kak irehdi dahme mwahu, dahme suwed. A pahn mengeiong kitailla, kitail en sohpeisang dahme kaidehkin kupwuren Koht, dahme Koht sohte ketin kupwurki. A ma kitail pahn kolokol ekis, a pahn apwal. I men kitail en koaros tamataman me mwahlielitail dahme kesempwalki, pwehki ih wasa me mahwen kin wiewiawi ie. Ih battleground nan mwahlielitail. Atail mwahliel, ih me kitail kin sapwellimaniki de tungoalenki madamadau. Soahng kan me kitail pahn wia, de soahng kan me kitail kin kilang, de soahng kan me kitail kin kaukaunop, e kin tep nan atail mwahliel. Ih me kitail kin medewehki mehkot, oh kin kasukuhl, ih me kahrehda kesempwal kitail en kasukuhli atail madamadau. Oh e wia atail mehn ketemen, oh e wia atail mehn wehwehkihla mehkot. Atail mwahliel ahneki manaman en kilangada kahrepe, ma mie mehkot pahn pwarada, iei ansou me kitail pahn rong de kilang, a ih atail mwahliel me pahn katehiong kitail kahrepe. Ma soahng ieu me kitail kin peidengki, atail mwahliel me pahn kak sewese kitail, kasalehiong kitail kahrepe. Ih kesempwal en atail mwahliel met. Ih me kahrehda, ni ansou me kitail pahn medewe dahme kitail kilang, dahme kitail rong, a ih me kin wiahda atail pilipil. Pwe I en kapwurehiong dahme kitail kin rong, dahme kitail kin kilang, dahme kitail kin kehn me kamasepwehk de kaperen, e kin kohsang nan atail mwahliel, oh ih me kin wiahda atail mehn pilipil. Ih me kin kihong kitail atail mehn pilipil. Pilipil kesempwal, maing ko. A pilipil e kin kohsang nan atail madamadau. Atail mwahliel me kin koasoanehdi mwomwatail, mwomwen atail momour, oh mwomwen atail wiewia, oh mwomwatail mwohn aramas. Ih kesempwal en atail mwahliel, atail lamalam. I kahrehda kitail anahne atail mwahliel en wiliakapw. Wiliakapw ong da, ia duwen ei pahn kak kawiliakapwada ei madamadau, I pahn kawiliakapwada te sang ni mahsen en Koht. Me wehwehki, I anahne sukuhlki, I anahne wadek, I anahne kapakap, I anahne audehki ni mahsen en Koht. Pwe ih me pahn kak kawiliakapwada atail madamadau. Kitail kak, maing ko, kitail kak mweidehng Krais atail mour, kitail kak sansarawi, ahpw ma kitail sohte pahn kawiliakapwada atail madamadau, a pahn pil pwurehng kapwurei kitailla nan ehu ahl me tohrohr, me pil pahn kaweid suwedi kitailla. Ih me kahrehda kesempwal atail mwahliel uhdahn kitail anahne kawiliakapwada. Kawiliakapwada kohsang ni da, ni rongorong mahsen en Koht, kaskasukuhlki mahsen en Koht. Pwe mahsen en Koht iei ih me mehlel. Iei sapwellimen Koht madamadau en wiahla atail madamadau. De mwomwen sapwellimen Koht madamadau en wiahla kisehn atail mour. Pwuhk Sarawi koasoia soahng tohto duwen atail mwahliel. Pohnangin ire 200, maing ko. E ntingdi, ntinting nan Pwuhk Sarawi. Ire pwukat kasalehda manaman en atail mwahliel. Kesempwal nan atail mwahliel. Nan pwuken Genesis irelaud 11 iretikitik 6, e kasalehiong kitail duwen irail ko me kauwada kahnimw ehu oh wiahda imwen douluhl ehu me iei Papel. Pwehki sang ni arail madamadau oh arail ehupene, Koht mwahngih me irail pahn kak wiahda. Eri e ahpw kapingirailda oh kauhdi. Atail madamadau duwehte, atail madamadau duduwehte mwohn de mwurin atail alehda Krais. Ansou me kitail alehda Krais, atail madamadau duduwehte. Kitail mweidehng Krais, atail madamadau wie duduwehte. Ngehnitail te me wekila sang ni kalahngan en Koht. Eri en momourki sang ni kalahngan en Koht, kitail en momourki oh pweida mwahu. Ahpw kitail en powehdi e kohsang ni madamadau, madamadau en Koht. Mwomwen atail tiahk, mwekid, oh mwomwen atail mour kin tepsang nan atail madamadau. Eri e kesempwal kitail anahne kitail en kawiliakapwada atail lamalam. E pahn kohsang ni atail ehuong Koht, kohsang ni soangen program kat, I en iang patpatehng, I en iang rongorong, I en take note, oh I en pein wia ahi kasukuhl, I en wadawadek mahsen en Koht oh wia kapakap. Dene wiliakapw en madamadau iei kawilialihdahn soahng koaros nan atail madamadau me pil pahn lel imwin atail mour. Kitail anahne ansou koaros en audehki mwahlielitail mahsen en Koht, pwehn audehla nan atail mwahliel oh wekidala atail madamadau sang madamadau en sampah ong madamadau en Koht. Souleng tohto kin kisin keirdahte mwurin ar ipwsapahl, a re kin uhdihsang. Ih me I pahn patohwano. Ansou me kitail mweidehng Krais atail mour, eri kitail eri uhdi. E keper. Pwe uhdahn e pahn, kitail pahn pwurala mwuri. Ih me kahrehda maing ko, souleng tohto me tohto pwuralahng sampah. Pwehki ansou me re mweidehng Krais arail mour oh ipwsapahl, re uhdi wasao. Kahrehda Sehdan pwurehng pirapahsang arail pwung. Kahrehda re pwurala nan momour en sampah me iei simwisimwok, sakasakau. Oh tepda wiewia arail mwekid en mahs, iei mwekimwekid en sampah. Oh ehu me I pil men kangoangehkin kitail, katamankin kitail, ma kitail sohte pahn kawiliakapwada atail madamadau, kitail pahn wia souleng kei me mwomwomwen seri. Nan mwomwohdiso, kitail pahn mwomwen seri. Pwehki sohte kekeirda. Sohte kekeirda mie. Mour ong Koht, mour en souleng, e wia mour ehu me anahne en kekeirda. Ia wehwehn keirda nin duwen mour en souleng emen? Kitail pil kak koasoiahki me iei wiliakapwala. Wiliakapwala wehwehki uhdahn wekila mehlel sang ehu soangen mour ong ehu. Wiliakapw, maing ko, uhdahn e pahn kohsang nan ehu mour ong nan ehu mour. E sohte pahn duduwehte mouro. Uhdahn e pahn kohsang nan ehu mour, kohlahng nan ehu mour. Ih wehwehn wiliakapwala met. Kitail sohte kak nda me kitail aramas kei me wiliakapwala, Ahpw kitail mihmihte nan soangen mour ehu. Soh, maing ko. Uhdahn kitail pahn kohsang nan ehu mour, kolahng nan ehu. Ehu mehn karasaras mwahu iei limwehdi kan. Limwehdi kan re kin tepte wia limwehdi. Ahpw e kin kohkohla lel ansou ieu me re kin wiahla liparourou. Maing ko, kerkerep sang kerkerep ong pipihr. Eri mwomwen wekila me uhdahn kitail aramas anahne en wia met. Kitail en wekila duwehte met. Dene ma atail mour duduwehte rahn teio, kitail anahne wiliakapw. Kitail anahne keirda, koahiekla ni mehlel. Kitail anahne atail mour en kaskasukuhl. Ih kihmet. Kitail anahne kaskasukuhlki mahsen en Koht. Nsenohkihong patehng activity kan me wiewiawi. Crusade kan ma mie, komw pil iang patehng. Iang patpatehng, pwehki dahme kitail pahn kilikilang oh rongorong, ih me pahn awiawdei kitail. A ma kitail pahn rahn sarawihte, maing ko, me kitail pahn rong mahsen en Koht, a sang Niehd lel ni Kaunop, sohte rong mahsen en Koht, a I ahpw rongorong ehu soahng, maing ko, mehnia me komw kamehlele me pahn audehda omwi mwahliel? Me komw rong awa ehu nan rahn ehu, de me komw pahn rongorong wihk ehu pwon, awa 24 rahn koaros? A ih wasa kesempwal met. I men challenge kitail rahnwet, maing ko. Kumwail mwahngih, kilikilang television, pil ehu me en audehda atail madamadau mwahliel met. Momour en sampah wet, momourki soahng pwukat. Patpatehng aramas me kaidehkin souleng, pil ehu me kesempwal met kitail en kupwukupwure. Komwi mwahngih soahng kan me komw kin patehng, me sohte kin encourage komwi, sohte kin audehda omwi mwahlielki mehkot me mehlel oh mehkot me sarawi, mehkot me pwung. A ma soahng pwukat komw ketiket nan soangen irair wet, komw anahne uhdisang. Rapahki wasa me komw pahn audaud. Rapahki wasa me pahn audehkin komwi mahsen en Koht. Pwehki kesempwal, maing ko, kitail ketier ni imwin ansou. Nan Madiu 24, maing ko, rahn ehu Sises oh wahnpoaron ko ahpw ketiesang nan Serusalem. Sises e padahkihong irail, pwehki arail kapingahla takai ko, lapalahn takai me koasokoasoakda kaselel. Sises mahsanihong irail, ansou ieu kohkohdo, oh e lelehr. Takai ka sohte ehu pahn mi pohn ehu, ehu pahn luwehdi pohn ehu. Ni ansou me re kelehpwla, kalapwukala, wahnpoaron ko ahpw idek reh, Maing Sounpadahk, komw padahkihong kit, ia duwen at pahn ese me omwi ansou kerenehr, oh imwin sampah kerendohr, rahn lelehr? A iet, maing ko, me tepin koasoia, me Sises tepin mahsanihong irail, kumwail kanaiehng dahme kumwail rongorong. Aleluia. Kumwail kanaiehng dahme kumwail pahn rongorong. Iei soukohp dahme kumwail rongorong. Padahk dahme kumwail rongorong. Kitail ketiket nan ansou, maing ko. Kitail ketiketier nan ansou me kesempwal dahme kitail rongorong. Aleluia. Kesempwal dahme kitail rongorong, pwe dahme kitail rongorong, ih me awiawihda nan atail mwahliel. Dehr mweidehng mahsen en Koht me kaudehkin uhkada, Sehdan en pirapahsang. Kahrehda ke anahne audaud, audaud, audaud. Aleluia. Anahne kasukuhlki, nsenohki kasukuhlki mahsen en Koht. Komw kak pil pein kaskasukuhlih komwi ni ansou me sohte kaidehkin rahn en kasukuhl. Komw kak pein kasukuhl oh doaropwe Sapwellimomwi Pwuhk Sarawi, pwehki mahsen en Koht me mour. Keriau, dahme kesempwal, ni atail pahn kasukuhlki mahsen en Koht, kitail anahne doadoahngki. Kitail sohte anahne rongorongete, ahpw sohte doadoahngki. Pwe ma kitail pahn wiahte soun rongorong, ahpw sohte doadoahngki, e pil pahn sohrasang kitail. Uhdahn kitail pahn anahne doadoahngki dahme kitail rongorong. Kitail pahn wiewia ni practical ansou koaros, ansowohte. Ni ansou me Krais ketidohng sampah oh ahpw ketin uhkada sapwellime wahnpoaron ko, maing ko, e kaskasukuhlih irail, ahpw irail seiseiloak. Practical me e kihkihong irail. Hallelujah. Pwehki ni ansowohte, e pil pahn kakairada omwi pwoson. Pwehki pwoson pil kohsang ni mahsen en Koht. Eri e kesempwal. Dahme komw audaudkin me ih me pil pahn kairada omwi pwoson. E pahn kamwengehda omwi pwoson. Me pahn elehda omwi pahn, hallelujah. Dahme komw kin luhluwet loale, komw pahn kakala powehdi. Dahme komw sohte wehwehki, komw pahn wehwehkihla. Eri e kesempwal mahsen en Koht, pwehki e doadoahk nan atail mour, nin duwen atail wia souleng kei. Kitail pahn anahne sukuhlki oh doadoahngki. A ih me pahn mwadang pil wekidala atail mour. Dene ih me pahn kihong kitail wekila en mihmi ni soun wia de kapwaiada dahme sapwellimen Koht mahsen mahsanih. E mihmi ni alehdi kaudiahl en sapwellimen Koht mahsen oh doadoahngki ong nan atail mour. Nan Senesis 1:22, I pahn wadek kitail Senesis 1:22. Hallelujah. E mahsanih, e ahpw ketin kupwuramwahwih irail koaros, mahsanih, kumwail koaros me momour nan pihl oh nan sehd, kumwail en kaparaparala oh audehla madau kan, a mehn pihr kan en pil tohtohla. Iei mahsen en Koht met, me Koht mahsanih me soahng koaros me momour en kaparapar oh audehla sampah. Dene kamkamehlele, aliale, oh pepeikiong sapwellimen Koht mahsen pwung kan, ih me kin wekidala atail mour. Mour ehu me kitail anahne wekila. Mour ehu me kitail anahne wekidala. Dene keirda pwehn duwehla Sises. Uhdahn kitail anahne wekila pwe atail mour en sarawihla me duwehte mour en Krais. Dene me tohto kin sukuhlki ahpw sohte doadoahngki pwehn wiahda wekila ieu. Ekei karasepe dene kin iang sukuhl en Pwuhk Sarawi, re kin pedolong nan ehu wenihmw, oh mwurin pahr riau de pahieu, re kin pedoi nan ehu wenihmw tohrohr, ahpw re duduwehte. Ekei kin sukuhlki duwen roson mwahu, ahpw re sohte kin kak tihtihla. Pwopwoud kin kak sukuhlki mwomwen pwopwoud, e pahn pweida mwahu, ahpw met sohte wehwehki me ara pwopwoud pahn wekila. Dene souleng tohto kin sukuhlki soangen mwomwen kapakap kan ahpw sohte ahneki mour en kapakap unsek. Aramas pwukat koaros sukuhlki ahpw sohte wekila. Pwehkida? Uhdahn sukuhlki oh doadoahngki ira pahn patpene. Sukuhlki oh doadoahngki ira pahn patpene. Aramas tohto rahnwet re wehwehki Pwuhk Sarawi, ahpw re sohte momourki. Mepwukat kasalehda dene weliakapwalahn madamadau. Ih me kesempwal met. Ire weneu me I pahn ehukihong kitail pwehn kasalehda duwen kesempwal en wekilahn atail madamadau. Dene madamadau weliakapw kin mi pahn kaweid de koasoandi en Krais ni meleilei oh sohte pingiping oh pwunod. Ih Pilipai 4:6 lel 9. Oh dene madamadau weliakapwala kin kasalehda karakarahk, de karakarahk ni mehlel kin kilang nin duwen Koht ah mahsanih. Met wehwehki me ah koapworopwor mihmi ni pein ah kak. Madamadau weliakapw kin ale mahk sang rehn Koht oh pil mahk ong mehteikan me wia suwed ong ih, mahs oh pil met. Nan pwuken Mark 11:25, 26. Madamadau weliakapw kin inengieng en esehla Kauno oh pil ansou koaros e kin nannantihong en duwehla Sises. Pwe ma kitail pahn itarkihla uwe me kitail mihmi loale, kitail kin tepda pwurala mwuri. Aleluia. Uhdahn atail mour, kitail pahn anahne kitail en kohkohla mwowe. Ia emen mweidehng ahmw mour en pwurala mwuri? Ia emen soukautihla? Ia emen me ansou apwal a kitail sohpeiong Kauno? A ni ansou me soahng koaros meleileidi, a I pil pwurehng sohpeisang. Duwehte dahme irail mehn Israel ko kin wiewia nan sapwtehn ni ansou me Moses kahkahre irail. Ansou me re kin anahn, re kin sohpeiong Koht. Ansou me re kin nsenamwahulahr, a re pil kin sohpeiong arail koht mwahl akan. Eri e kesempwal, soahng koaros, dahme kitail mihmi loale, mwahu, suwed, nipwong, mirrahn, kaperen, katoutou, Koht en wia atail Koht. Ia emen sohpeiong emen koht tohrohr? Madamadau weliakapwala kin ahneki erpit me sohte kak sosohndi, moangamwahu de pil audapan, ahpw e kin kasalehda duwen Koht. Me nan James 3:13 oh 17 kasalehiong kitail. Madamadau weliakapw kin nsenohki mehteikan. E sohte kin medemedewehte pein ih, de mehn wai kin patohwan selfish. Ehu mour me kitail anahne kitail en pwilikihdi, kitail dehr kapwaiada nan atail mour, pwehki e laud, e wiewiawi rahnwet, atail ieias mehlel, I pahn patohwan Pohnpei rahnwet, sohte duwehte mahs. Mahs, I patohwan kamehlele me kitail kin wia aramas en kisakis kei. Rahnwet, ma komw anahne mehkot rehi, komw pahn pwain. Aleluia. Ni soahng koaros, sawaspene pweipwei, kisin mwenge pweipwei, soahng koaros pweipwei, maing ko. Kitail mihmier nan irair ehu me mwohni me mwekimwekid. Dene tepel, kesempwal kitail en wehwehki tepel kin kamasepwehla aramas pwe ren sohte kak wehwehki rongamwahu. Arail mwahliel kan rotorotalahr, oh re sohte kak kilang me mehlelo. Ih nan Keieun Korint 13:4 lel 7, Pohl kasalehiong irail mehn Korint kan, Keriaun Korint 4:4, dene Koht suwed en sampah wet karotonge iraillahr, pwe re dehr kilang marain me dakedaker irail, marain en rongamwahu duwen lingan en Krais, me uhdahn duwehte mwomwen Koht. Soahngete ieu me kitail aramas mihmi loale rotorot. Eri kapinga Koht, pwehki Koht ketikihdo Samuel me Iehros me ketikihdohng kitailehr marain, me pein ih mahsanih, ngehi me kamarainpen sampah wet. Ih me kesempwalki kitail en mweidehng Krais atail mour, pwehki soahng koaros me kitail anahne, e mihmi rehn Krais. Pasapeng koaros, Krais ketikihdohng kitailehr. Eri kesempwalpen kitail en mweidala atail mour, pwehn wiahla mehn meirong momour. Pwe kitail sohte kak mweidehng Krais, mwomwen wia kauliakapw ehu, me Krais meirongkihla mour pwehki kitail, a kitail ahpw sohte pahn meirongkihla atail mour unsek pwehki ih. E wia mehn kauliali nanpwungatail. Pwuhk Sarawi mahsanih me dahme aramas emen medemedewe, iei pil ar mour. Met wehwehki atail madamadau me kin katakatanga atail mour, oh ndahng kitail mwomwen atail pahn mwekid de wiewia. Atail wiewia, dahme kitail wia, dahme soahng koaros kin pwilidahsang ni atail pilipil, ni atail koasoandi sang nan atail madamadau. Paliwaratail, Koht ketikihong kitail soahng siluh me kesempwal. Iei atail palingenatail, oh paliudukatail, oh iei me mehn wai kin patohwan soul, spirit, soul and body. Atail soul iei me kitail kin ahneki kekehn, oh kitail kin kak ahneki mehn madamadau, oh kin wiahkihda mehn pilipil. Eri me kesempwal met, kitail en kak wehwehki ia duwen atail pahn doadoahngki. Pwehki ma atail mour, kitail pahn momourki, iei mour en paliuduk, a ih me kitail pahn kin pilada, iei inengen paliuduk. A ma atail mour pahn mourkier ni mour en, de ieiasin palingehn, ni atail mweidehng Krais atail mour, eri atail momour de ieias pahn ieiaskier ieiasen palingehn. Me kitail solahr pahn kak, kitail pahn katohrei kitail sangehr ni wiewiahn sampah wet, oh inengen sampah wet, oh kepwehn sampah kan solahr pahn wia mehkot kesempwal me pahn wia treasure ong kitail. Aleluia. Dene Sehdan ese me atail madamadau direki soahng tohto. Ih me kahrehda e kin song en mehlel keieu, kihong nan atail madamadau soahng kei me kitail en medemedewe me sohte mehlel me pid kitail. E kin kalap kihong kitail soangen madamadau kei. Kumwail mwahngih ihte wasa me Sehdan kak doadoahk oh kin wiahki ah likamw ong kitail, iei nan atail madamadau. Ihte wasa me e kak songen pitih kitail die nan atail mwahliel. Pwehki Sehdan illegal sampah, pwe ngehn ehu ih, Koht ketin wiahda ngehn. Aleluia. Sohte, e ketin wiahda aramas, oh ketikihong ngehn loale, oh iei me kitail aramas, pwe kitail en apwahpwalih kakaun sampah wet. Ngehn illegal, maing ko. Irail sohte mweimweiong sampah wet. Ih me kahrehda ansou me re pahn men doadoahk, a re pahn pidelong nan mehkot pwe ren kak doadoahk ni sampah wet. Ih me kahrehda irail kan me kin katieni, pwehki ngehn saut akan kin pidelong rehrail pwe ren kak wia arail doadoahk. Eri me kesempwal met, kitail anahne en wehwehki me madamadau koaros me kin kohdo, kitail anahne tehk mwahu ma e sang rehn Koht de e sang rehn tepel. Ehu me kitail anahne wehwehki, nein tepel de nein Sehdan nah dipwisoun doadoahk, me iei e pahn kihong kitail dahme mwahu, ahpw kaidehkin dahme mehlel. Tehk mwahu. Dehr kin karuwaruhn mwekid. Kitail anahne kitail en kin medewe mwahu. Mwadang en rong, ahpw dehr karuwaruhn wia mehkot. Tehk mwahu, ma e sang rehn ihs, ma e sang rehn Koht, de e sang rehn Sehdan. Keriau dene, audehki mwahlielitail soangen madamadau sohte katepe kan. Mwomwen aramas, dene mwomwen aramas, de kilel, dene mwohmw sohte lipilipil kan. Aleluia. Ih ewen Sehdan eh doadoahk met. Pahn kin kihong kitail soangen kilel kei me pahn anahne, me pahn wia pwehn kasalongala atail madamadau. Kesempwal kitail en tehk mwahu soahng pwukat. Oh keidi dene kamehlelehiong kitail en kin peidengki mahsen en Koht sang ni eh kin audehkin kitail kahrepe kan, peikasal, dahme aramas kamehlele, tiahk en nan mwomwohdiso, padahk likamw kan me kin uhwong Pwuhk Sarawi. Soahng pwukat mie, maing ko. Ih me kesempwalki me Sises mahsanih, kumwail kanaiehng dahme kumwail rong. Aleluia. Kihong negative, madamadau negative nan mwahliel kan, sang ni eh padokedi peikasal, pwunod, sohpweida, oh likidekila loalatail. Soahng pwukat koaros sang rehn Sehdan. Ih me pahn soangen audehki nan atail mwahliel. Kitail en kin peikasalki mahsen en Koht. Aleluia. Kitail en kin ahneki pwunod. Oh kitail kin sohte pweida, sohpweida, likidekila. Oh dene ehu kauwehla atail madamadau ni eh kin audehki atail mwahliel likamw akan duwen Koht. Maing ko, kesempwal met, pwehki rahnwet nan internet, maing ko, soangen kawehwe tohto wiewiawi me kesempwal kitail en kak en rong. Ih kesempwal en kitail en wehwehkihla atail Koht, audaudkihda mahsen en Koht, pwe kitail pahn kakehr kilang, kitail pahn kakehr rong oh wehwehki me mahsen en Koht pwukat e sohte mehlel, e sohte sang rehn Koht, e sohte pwil sang rehn Koht. Pwehki irail kosokosoia, irail padapadahk, ahpw re kosokosoia mehkot me sapwung. Kitail dehr lohdiong nan mepwukat. Oh dene kihdiong ngehnen masak oh pahtou laud en doadoahk nan atail mwahliel. Ih en tepel eh doadoahk met ong kitail. Ahpw iet duwen kih en wekidala omw madamadau, iei ken medemedewe mahsen en Koht lao e wiahla kisehn omw mour. Kitail en losen pwongih mahsen en Koht, loselosen pwongih, kaskasukuhl, weweidki, doadoahngki, lao e wiahla kisehn atail mour nan rahn koaros. Medemedewe mahsen en Koht pil ehu mwomwen omw pahn kaweliakapwala omw madamadau. Melkahka 119:15, I kin medemedewe sapwellimomwi kaweid kan oh kasakasawih sapwellimomwi padahk kan. Aleluia. Kapinga Koht. Ire 97, dene ia uwen ei poakohng sapwellimomwi kosonnedo. I kin medemedewe sang nimenseng lel nipwong. Aleluia. Ire 112, e mahsanih, I patohwan kosonnedier nan kapihdi me I pahn peikiong sapwellimomwi kosonned kan lao lel rahn me I pahn mehla. Sapwellimen Koht mahsen kin wekidala de welianda, kaweliakapwala ngenetail. Melkahka 19:7 lel 10. Soahng kei me mahsen en Koht kin wiahiong atail mour. Iei mahsen en Koht kin wekidala ngenetail. Mahsen en Koht kin ketikihong kitail marain, erpit. Mahsen en Koht kin kihong kitail popohl. Mahsen en Koht kin kamaiauih kitailda oh pil kamarainih kitailda. Peikiong mahsen en Koht oh doadoahngki. Dene kaweliakapwalahn atail madamadau, wehwehki kaskasukuhlih atail madamadau. Atail madamadau en kak weliakapwada, uhdahn kitail pahn anahne kaskasukuhlih. pwe ih me pahn kawiliakapwala. Me wehwehki sapwellimen Koht mahsen kelehpw kak wia met. Mahsen en Koht kin sukuhli, kamaraini, panawih, kaweid, oh kasukuhliada ngenetail oh atail lamalam. Met kin kahrehda keirdahn palingehn. Sapwellimen Koht mahsen momour, wie doadoahk, oh direki kehl. Koht kin ketin mwasamwasahn pwe sapwellime mahsen en kapwaiada kupwure. Mahsen en Koht duwehte ama, oh kin kauwehla oh sukpeseng ngehnen likamw kan me kin karokarotonge atail mwahliel kan. Seremaia 23:29, ei mahsen rasehng umpwulin kisiniei oh ama, me kin sukpeseng oh kamwerepeseng takai kan. Iei duwen kehl en mahsen en Koht met. Oh mahsen en Koht kin kakehlada mour en Koht rehtail, oh sapwellime manaman oh doadoahk en Ngehn Sarawi nan atail mour. Aleluia. Tamataman me weweidki madamadau me pepehm kin Kaun. E kin kahrehda mehla, ahpw ken weweidki ngehno de weliakapw ong sapwellimen Koht mahsen pahn kihong uhk mour. Weliakapw en madamadau iei mahsen en Koht. Mahsen en Koht uhd pahn kakaun kitail, kaido atail mour, oh kalaudehla atail ansou mwahu ong Koht. Lao sapwellime mahsen uhd kaunda atail mour 100%. Kapinga Koht. Kitail en kaido mahsen en Koht, sukusukuhlki, wadewadek, momourki, lao e uhd kaunda atail mour 100%. Nan keieun Piter 2:2, kumwail duwehla seri pwelel kan, me kin ngoangkihte kang pilen dihdi mehlel en palingehn, pwe kumwail en keirda oh mourkihla. Pilen dihdi en palingehn iei mahsen en Koht. Pohl koasoia met, Piter koasoia met, me iei pilen dihdi en palingehn, iei mahsen en Koht. Ni ansou me komwi de kitail ipwsapahl, uhdahn kitail wia seri kei. Ih me kesempwal ansou wet, mahsen en Koht, kitail en wie kamwkamwengehki palingenetail. Pwe ih pilen dihdi en palingehn met. Ia mwomwen soahng wet e pahn wiawi? Ia mwomwen atail pahn kamwakelehda loalatail oh kawiliakapwada atail madamadau sang ni wadewadek oh medemedewe mahseno rahn koaros? En wadewadek de en medemedewe wehwehki ken tehk oh kasakasawih. En katengediong atail madamadau pohn mahseno. Sarada oh kilengwei. Maing ko, mahsen en Koht, kitail anahne losen pwongih. Kitail anahne en medemedewe. Aleluia. A pahn kak wiahla kisehn atail mour. Kitail anahne kitail en perenki. Kitail anahne kitail en duhpengki. Aleluia. Kitail anahne kitail en ngoangki, anahne. Dene kalapw medemedewe loselosen pwongih mahsen en Koht, iei e kin wekid kitailla. Melkahka 19:7. Keriau me e kin wia, e kin kapwurehdo ngenetail. Melkahka 23:3. Oh keimwsekala dene e kin kakehlada ngenetail. Iei kesiluhn Sohn 2. Eri kapinga Koht, maing ko. Iei met Sapwellimatail iren sawas en rahnwet nan kaunopada. Eri I patohwan kamehlele me dahme komw karongeier, komw pahn tapiada mwekidki, komw pahn tapiada doadoahngki, pwe ih me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail. Pwehki mahsen en Koht en kak wiahla kisehn atail mour, pwe atail momour de ieias en rahnwet en kak wia ieias me pahn kaperen, pahn kupwuren Koht. Oh atail kaudok en kak wia kaudok pwuhmwahu mwohn silangin Koht. Kapinga Koht oh kalahngan en kupwur koaros.